Nie ma drugiej takiej ziemi, by my byli szczęśliwszymi. Poza jednym naszym krajem, poza Śląskiem, naszym rajem. Któż dzisiaj nie zna, lub przynajmniej nie słyszał pierwszych wersów hymnu Narodu Śląskiego? Znajdują się na ubraniach, szalikach, gadżetach reklamowych, a przede wszystkim w świadomości wielu ludzi, nieraz przy tym nie znając autora. To wiersz Karola Gwoździa z tomiku poezji Myśli ukryte. Słowa te napisał w wieku 19 lat, jednak zadebiutował rok wcześniej w Gazecie Wyborczej wierszem Łona. Swoją poezją wzbudzał zainteresowanie mainstreamowego radia, telewizji publicznej oraz wielu portali internetowych. Zaś wydawnictwo Silesia Progress nieraz wspomina, że dla wielu od tego tomiku poezji zaczęła się tak naprawdę przygoda z czytaniem po śląsku. Choć z zawodu jest fotografem, na co dzień spełnia się w dziedzinie grafiki oraz projektowania. Skąd więc pisanie poezji po śląsku? Szkryflać zacząłem, jak miałem 14 lat. To jednak nigdy nie myślałem, że przychodzi się to w coś bardziej poważnego. Można jakby szkryflał gdzieś tam po polsku, to nie miałoby to dla mnie aż takiej wartości, nie miałoby takiej siły przebicia. To jakoś taką niewyjaśnialną, wewnętrzną potrzeba dodania coś do kultury śląskiej. Z tego żadnych profitów tam nie ma, to jest po prostu silniejsze ode mnie. Są takie własne obserwacje, przemyślenia, oprawione w metaforyzm wierszy. Taki sposób wyzbycia się ciążącej na mnie wrażliwości. Tak czasem czuję, no. Przykre jest to, jak ludzie czasem, zwłaszcza Ślązoki, sami określają nasz język jako gwara. To pojęcie, które służy umniejszaniu wybranej komunikacji werbalnej. Na przykład gwara uczniowsko czy więzienno. Wpajane na okrągło kilku pokoleniom, że jedyny słuszny język to język polski, literacki, a wszystko insze to gwara. A tak naprawdę gwara to pejoratywne określenie. Ma za zadanie zniechęcić do używania tego języka. Ma wzbudzić taki wewnętrzny wstyd, taką wewnętrzną gańbę i niechęć do własnych rodzimych wartości. To najzwyklejszy efekt niestety polonizacji, centralizacji. My obecnie żyjące pokolenie mamy jeszcze możliwość niejako odratowania trochę śląskiej gotki. Zachować śląsko-gotka od zatracenia. Możemy jej nadać bardziej prestiżową etykieta i nazywajmy śląski prawidłowo językiem. Jest to też właśnie ją szkryflą poezją. Bo po śląsku nie jakieś tam humorystyczne rymowanki. Prawdziwą poezją, bo po śląsku poradzimy gadać o sprawach górnolotnych, o miłości, o uczuciach, o sprawach duchowych czy filozoficznych. Stoi sedyn kmal w sercu stropionym, z tekstem pośrodku pięknie ozłoconym. Miłość moja mo Twoje ślepia, ciało przesiąkło pamiętną wonią. Tej wargi Twoje słodkości esencja, przeciw samotności tlangu były bronią. Słów zaś Twoich dźwiękiem łopity, co z ran trucizna każdowy kruszy, i da bez świat tym mocką szprym wzbity. Wiem, co drugiej takiej nie znajda już duszy. Czemu poezja, a nie proza? To jest dobre pytanie. Można bez to, że lubię fest metafory. Podoba mi się czasem brak dosadności w poezji. No taką lekkość, eteryczność. Lubię w poezji też to, że czasem styknie jedno albo dwa, trzy zdania, które powodują, że zatrzymujemy się na chwilę, że poradzimy chociażby przez chwilę w tym naszym takim biegu, w tej całej lotaninie, na chwilę się zatrzymać i
nieco głębiej pomyśleć na jakiś tam dany temat. Ale to nie znaczy, że prorocy jakiejś nie będzie. Fest by chciał, festelnie. Ja wiem, że obiecuję, ale będzie. Musi być. Czystej miłości Twojej ornament, a ornament złotem zdobiony. Niech mnie tuli każdą noc, otworzy ciężkie powieki, mankulią zdobiony i pokryje mój truc, a jankor. I przyzwól najdroższo, a chęć skromnych słów, serce wytlałe oblecze Twój majestat. Naucz mnie żyć, jaśminie co się błyskosz, pomóż mi być. Łokryj mnie mantlem swojej dobroci i naucz mnie widzieć oczami Twoimi. A ja w swojej zaufanej wierności będę szł za wonią Twoich kroków i kajeno mnie poprowadzisz, czucie bezpiecznie będę u Twojego boku, a sztywne kratki we ślepiach będą jeno łobrowskim szczęściu. Wiersze są proste, fachowe, mogą być metaforyczne. Mam taki wiersz w tomiku Myśli ukryte, który napoczyna się od takich słów, a naokoło cisza. I tam są takie słowa. Śpiew lelka, kerykoi, zapiero mój dych. Wiater nuci, już nawia czeko. Tutaj oczywiście chodzi o ptaka nocnego i odniesienie do wierzeń słowiańskich. Lelki to ornitomorficzne wyobrażenie dusz ludzkich, które po śmierci odlatują do tak zwanego wyraju. Czasem po prostu odbierane jako te, które mają przylecieć po umierającego człowieka, po dusza umierającego człowieka. Żeby było ciekawiej, wyraj był ptasi, miły, niebiański. Ale był także wyraj wężowy, smoczy, czyli wyraj podziemny. Inaczej zwany nawią. Nawia po polsku pisana bez i, u mnie napisana bez j, bo j to śląskie zmiękczenie. Uważam, że to są właśnie fajne takie zabiegi, w moim odczuciu fajnie wzbogacają poezję. Don't let anybody make you think that God chose America as his divine... Inspiracje to szerokie spektrum. Przykładowo egzorta napisanych pod wpływem słów Martina Luthera Kinga. God has a way of standing before the nations with judgment, and it seems that I can hear God saying to America, you're too arrogant. If you don't change your ways, I will rise up and break the backbone of your power, and I'll place it in the hands of a nation that doesn't even know my name. Śląskowi potrzebny jest dziś taki Martin Luther King. Śląskowi, a może nawet bardziej Polsce, kiedy postawia do pionu, rozbije nacjonalizm i obłuda, zniesie pogarda do Ślązoków i naszych wartości. To dosyć patriotyczny wiersz o nadziei na lepsze czasy, w których Ślązok wstaje z kolan, że nic go nie zabije, że wyjdzie całą z każdej opresji, bo my takie po prostu są. Żaden hejt, ani żadną nacjonalistyczną politykę nas nie złamią. I naprawdę chcę w to wierzyć. O, i to jest to. To przeze mnie przemawiał. Karol poza literaturą spełnia się także w muzyce. Świat ten zaczął wkraczać już we wczesnych latach dziecięcych, aby z biegiem czasu poprzez fascynację breakdance oraz electric boogie odkryć się w muzyce elektronicznej. Jako miłośnik płyt winylowych w wieku 17 lat zaczyna grać jako DJ w klubach muzycznych całej Polski. Występuje pod pseudonimem Nail, grając głównie muzykę elektro oraz techno. Był autorem cyklu imprez Sex with the Machines oraz Zicherungi odbywający się w kultowym klubie Inkubator. Wpływowy brytyjski sklep płytowy Blip wskazuje jego ostatni singiel jako jeden z najlepszych minionego roku w corocznym zestawieniu muzyki elektro oraz acid. A
Co jest ważniejsze, DJing czy produkcja? Moje pierwsze próby tworzenia muzyki to rok 97 czy tam 8, gdy na nowo zakupionym komputerze zainstalowałem jakieś demko z programem muzycznym. Do gier mnie w ogóle jakoś nie ciągnęło. Za bardzo. Mój mózg wszystko dookoła odbierał muzycznie. Wychwytywał wszędzie inne dźwięki. Czułem, że skupiam w sobie jakąś taką dużą energię, że całe moje ciało to takie skupisko dużej energii i którą się chce fest podzielić. I tak to się poleko jakoś rozwijało bez wszystkie lata. W ogóle uwielbiałem tańcować w tamtym okresie. Byłem fest zapatrzony jak chyba każdy w tamtych latach na Michael Jacksonie, który mocno wpłynął na moje postrzeganie muzyki. Potem w telewizji byłem w szoku, jak widziałem tłumy na tych imprezach typu Love Parade czy Mayday. I też chciałem w tym wszystkim uczestniczyć. Pamiętam, że nie było mnie stać na takie wymyślne sprzęty. Po prostu chytałem się różnych zajęć. A to roznosiło się ulotki, a to się dostało coś na geburstach, tam coś na święta. Nocą łaziłem po mieście i zbierałem puste puszki i jajza. No, to jest właśnie dążenie do własnych marzeń i własnych celów. Dziś to wspominam z uśmiechem. No. I także nazbierał na pierwsze gramofony. To były jakieś tam stare relupy chyba, jak dobrze pamiętam. Paskowe. No jak wiadomo, na paskach to nie idzie grać, bo to nie jest sprzęt dla DJ-a. To była bardziej mordęga. Dla DJ-a jest potrzebny napęd bezpośredni. To była kompletna męczarnia, ale dawało się rada. No i także zagrał na imprezie, jeszcze jako 17-latek, na imprezie w Chorzowie w klubie Underground. Na imprezie bodajże Underground Techno Music. Pamiętam, że na początku jak grałem, nie miałem pieniędzy na case, czyli taką specjalną torbę na winyle, bo za całą kasę kupowałem płyty. No i na pierwszej imprezie nosił płyty w epie z plusa. Taki dyskont, jakby ktoś jeszcze pamiętał. To były fajne czasy. No, nieraz bywało tak, że w piątek po szkole brało się na prysznic i na impreza. Teraz pamiętam, żeśmy jechali do Szczecina, to wrócili, to nie spłych, cały weekend żeś nie spłych, bo 48 godzin jak nie dłużej. I pamiętam, że wróciłem w niedzielę późnym, ale to późnym wieczorem. No i mnie w poniedziałek nie widzieli w szkole. Żeby to na roz. W tworzeniu najbardziej skupiam się wokół muzyki elektro. Uwielbiam smakować te futurystyczne dźwięki i melodie. Głos syntezatora, połamanych elektronicznych perkusji i głos robota. To jest coś przegrywnego. Pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem Kraftwerka, utwór Tour de France. I ten klank charakterystycznego tam lasera mną kompletnie zawładnął. W porównaniu do innych stylów w elektro najpiękniejsze jest to, że możesz w nim znosić dużo dynamiki, wulkan energii, jak i pełne spokoju dźwięki przepełnione kosmicznymi razami. Nie sposób wymienić wszystkich płyt, które na Karolu odegrały szczególne znaczenie. Jednak za jedne z najistotniejszych podaję Thriller oraz Bad Michaela Jacksona, Prodigy, Music for the Gilded Generation, Die Mensch Machine niemieckiej grupy Kraftwerk, a także pierwsze ambientowe płyty Briana Eno. Wcześniej co prawda znałem taki gatunek, choć nie zagłębiałem się w nim zbytnio. Bardziej zdarzało się słuchać chilloutu. Ale roz w jakimś spokojnym właściwie miksie ktoś użył utwór First Light Briana Eno i Harolda Bada. Nigdy przychodzi nie słyszałem takiego delikatnego fortepianu i takiej melodii. No po prostu te dźwięki mnie w sekundę, ale dosłownie zahipnotyzowały. No. I moje serce się na maksa już rozkochało w neoklasycyzmie i ambiencie. To muzyka Eno i Bada, a wydali razem 2 albumy bodajże, zainspirowała mnie do nagrania swojego ambientowego albumu pierwszego. Tamte czasy, w którym że chciał ukazać nostalgię. To miał być taki bezrefleksyjny album. Tytuł utworu są po śląsku, a ja skrzętnie wykorzystał jak sytuacja. Jeden koncert nazwał jak wymownie Górnośląskie tragedie.
To taki mój swoisty hołd dla naszych śląskich tragedii. Wiadomo, co się działo po 1945 roku. No. I po paru miesiącach zaskoczyła mnie informacja od szefa wytwórni, że to właśnie ten utwór będzie wykorzystany w filmie fabularnym Big Girl. Fine. Can you please bring it back in here? Thank you. It's only temporary anyway. This train is the southern service to London Victoria. To było fest miłe wyróżnienie. Bardzo by chciał kiedyś stworzyć soundtrack do jakiegoś filmu. No, chyba każdy producent o tym marzy. Muzyka to jest najgrzeczniejszy dar, jaki my dostali od Boga. Wypełnił całe moje życie i to bez dwóch zdań. Nie poradziłbym przeżyć dnia bez muzyki. Jak godał Edward Abbey, człowiek bez pasji jest choby dusza bez ciała. Zostawiam cała się mianowica.